Le cúnamh Dé, a Antaine. Antaine Ó Conaola ansin agus an tuairisc spóirt ag Antaine dhúinn. Tá sé 6 nóiméad tar éis 2 agus tá deis anois againn éisteacht an athuair le Baile an Droichid, go deimhin an dá mhír a bhí le cloisteáil Dé Domhnaigh seo caite. Go mbeannaí Dia dhaoibh agus bhur gcéad fáilte ag an athchraoladh den sár-dhráma raidió Baile an Droichid, a scríobh Joe Steve Ó Neachtain, beannacht Dé lena anam. An naoú mír den ceathrú sraith den dráma a chloisfeas muid ar dtús inniu, sula dtiocfaidh muid chun cinn go dtí an 21ú. Níl fáil faoi láthair againn faraor ar an 20ú mír den ceathrú sraith. Shílfeá go bhfuil a dhóthain faighte ag Colm de uainní agus deifir air ag cur airgid le chéile le caoi a chur ar a theachín féin. All right mar sin a Choilm. Ach thar aon lá riamh ní fheileann sé dhom dhul ag goil. Cén dochar a fhir? Táthar a dhul isteach ag dlíodóir anois agus a fháil saighneáilte ceart. Ach ar ndóigh nach mbeadh sé uaidh go leor amáireach. Ar ndóigh a dheabhail a fhir tá siad ag baint an phleastair in Paris go chois Mhuine inniu. Ní bheidh goir agam a dhul in áit ar bith mar beidh sí romhaithe. Sea, b'fhearr liom dhá n-inseá go bhfuil an garraí díolta a'd liom, a Choilm. Fainic a dheabhail an stog ar do bhéal, nó go dtiocfaidh muid isteach ag an dlíodóir ar dtús. Ó, Lord, ach bhí Peartán ag iarraidh orm a dhul ag maidleáil inniu dhó. Há? Tá amuigh sa ngallery. Há? B'in é an gallery atá thuas sa séipéal. Ó, ní hea, a Choilm. Tá muid ag déanamh art gallery gon, gon ghearradh, Julia said, dánlann ealaíne, a Choilm. Á, b'fhéidir ní bheadh scil ar bith a'm ann. Bhfuil tú réidh anois, a Phil? Fan nóiméad anois go dtiúrfaidh mé amach an cupán Bovril seo ag Peartán. An ólfaidh tú féin muigín a Choilm? Óra a dheabhail a Phil ní ólann mise na stufanna sin soit. Taitníonn an Bovril le Peartán muis. Ar ndóigh a dheabhail ní bheadh sé dá dhíth thuas ina glóire cén meadar a bheadh sna jarannaí sin. Tiúrfaidh tusa amach anois aige a Choilm agus abair leis go gcaithfidh muid a dhul ag goil uair a chloig. Ó soit a dheabhail tá drochbhail air. M'anam go mb'fhearr liom sáspan maith faochain. Shéan é do ghlanadh amach duinn a Phil. Ó Lord, a Pheartaláin, bhí mé, bhí mé díreach ag goil amach a'd anois le muigín Bovril. Hello, a Pheartaláin. Tá m'anam curtha, a Phil. Cén fáth gur chaith tú an brúscar seo suas thar an gclaí? Cén sórt bundle é seo anois? Sin an mála as an inneall Hoover. Is mór an náire dhuit. Ah, bloody announce. Níor chaith mise tada suas thar an gclaí. Ó Lord, ó Lord. Tar anseo é, a Pheartaláin. Tar anseo é. Táim chun é a chur i mála an bhrúscair. Is mór an náire a bheith ag loit an dúlra. Ó, ná, ná cuir isteach ansin é, a Pheartaláin. Beir air, a Choilm. Tar anseo é, a Pheartaláin. Tiúrfaidh mise down the bank síos le cladach thú. Tar amach. Ní hea! Tá sin níos measa. Níor chóir a bheith ag caitheamh brúscair le cladach. Ar ndóigh a dheabhail caithfidh mé amach sa bhfarraige é, sin é maith. Ó, a thiarcais! Sin an fáth go bhfuil málaí brúscair sa gcófra seo, Phil, chun brúscar a chur ann. Ó, Lord! Tóg as an mála sin! Tá sé fliuch, a Pheartaláin. Tóg as é, a Pheartaláin, tarraingeoidh sé ar loch againn. Ach tógfaidh lorry an bhrúscair é. Ó, Lord, ach ní thiocfaidh sí sin thart go ceann seachtaine. A Dhia, a dheabhail nach deacair fáil réidh leis, a Phil. Luigh síos a Mhaggie anois is ná réab na suíocháin. Luigh síos, a deirim! Níor cheart dom a thabhairt liom sa gcarr ar chor ar bith. Ah, mada maith Maggie, nach ea? Tiúrfaidh mise soir chomh fada le Trá na gCeann anois thú. Ah, sin é an áit a mbeidh an deis rith agat. Luigh síos anois, a deirim! Á, bhuel, bhuel, céard é seo anois? Meas tú céard tá siad a chuartú? Dia dhuit, a Gharda! Dia is Muire dhuit, a Athair. Cuartú poitín cuireadh mé geall. Luigh síos, a Mhaggie. Ní hea, a Athair, ach bhí an iomarca luas fút. Há? Á, bhuel, bhuel, ar ndóigh ní raibh mise ag déanamh siúl ar bith. Bhí tú ag déanamh 63 míle san uair agus tá teorainn ceathracha míle san uair ar an mbóthar seo. Há? Á, bhuel, bhuel, feiceann tú sin anois. Á, ní bheadh fhios a'd an raibh an carr seo ag corraí chor ar bith. Agus an raibh tú ag caitheamh do chrios sábhála? Ó, tá's ag Dia ná raibh. Níor chuimhnigh mo chroí riamh air, a Gharda. Bhfuil ceadúnas tiomána agat? Ó, tá, tá, ach níl sé agam anseo. Bhuel, ní mór dom rabhadh a thabhairt duit go raibh tú ag briseadh an dlí agus gur féidir tú a chiontú sa gcúirt de réir an Acht. Á, foighid anois, a Gharda, nóiméad. Ná habair go bhfuil tú ag dul do mo thabhairt chun cúirte. Ach bhí tú ag briseadh an dlí. Ach ar ndóigh a Gharda, glaoch ola a fuair mé agus níl aon neart agam air. Scaoilfidh mé bóthar leat mar sin ach bí cúramach as seo amach. Seo anois, a Gharda. Tá an bonn seo beannaithe i Lourdes. Go raibh míle maith agat, a Athair. Slán anois, a Gharda. Ah, tá sibh ag déanamh jab maith, a Gharda. Jab an-mhaith. Luigh síos, a Mhaggie. Ah, níl dochar ar bith bréag bheag a inseacht san áit nach bhfeileann an fhírinne. Now, Mrs Kennedy, we have removed the plaster. Ah, muise the blessing of God on you, nurse. Stand up now. Huh? Oh, yeah, Jean. Meas tú, will it break, nurse? Well, well, I hope not. Come on, stand up. Seas suas. Oh, go réidh, go réidh. Oh, yeah, Jean. I'm not able, nurse. Of course you're able. Come on, put your weight on the other foot. That's it. Uh, uh, I'm afraid, nurse. Go on, put your weight on it. Go on. Oh, yeah, Jean. Oh, Michael! Where's Michael, nurse? Michael? Who's Michael? Oh, my son. Call him, please. He's in the waiting room. Okay, okay. One minute now. Oh, tá right. Oh, muise a Mhaighdean Mhuire bheannaithe. Dhá bhfaighinn mo chois liom, déanfaidh mé thuras den each. Now, Mrs Kennedy. Cad tá ort, a Mhamó? Á, a Mhichael, a mhaicín, cuir le do dhroim mé is leag amuigh sa gcarr mé. Ó, jeez, bhfuil maitheas ar bith déanta? Ó, níl mé in ann é a chur fúm, a Mhichael. What's the problem, nurse? Can she walk? Yes, she, of course she can walk. She's okay. Come on, Mrs Kennedy, you can walk. Cuir le do dhroim mé, a Mhichael, níl ag faitíos orm siúl. I wondered we had a wheelchair, nurse. Not at all. Come on, Mrs Kennedy. Níl mé ag goil in aon wheelchair. Mara bhfuil anois cuir fút iad. A Mhichael, a mhaicín, beir orm, beir orm. Shh, tá go leor ag breathnú, a Mhamó. Óra bíodh siad ag breathnú leo. Anam dhá bhfágfaidís orthu an plaster tamall eile. Cuir do lámh, cuir do lámh timpeall mo mhuineál anois, a Mhamó. Come on now, Mrs Kennedy. Ah, come on thú féin, deabhal aithne ort nach sean-asal mé. Ah, jeez, a Mhamó. Sorry, nurse. Backáil isteach an carr ag an doras ar dtús, a Mhichael. All right, mar sin, a Mhamó. Ná cur é sin anois. What's wrong now? I have to back the car into the door first. Oh, hold on now a moment. Fág an carr go beo, a Mhichael, ar fhaitíos go gcoinneoidís istigh mé. Listen, I'll give you the loan of a walking aid until you get used to walking again. Oh, okay, nurse. Sorry now for the bother. Ná tabhair aird ar bith ar an bpiteog sin, a Mhichael, ach backáil isteach an carr ag an doras. Shh, jeez, a Mhamó, tá muid san ospidéal ag breathnú. Ach cé sórt triangle é seo ag teacht anois aici? Anois, a Mhamó, sin maide siúil. Cén maide is cheithre chois air? Now, Mrs Kennedy. Seo, siúil leat anois, a Mhamó. Ó, dheabhais, deabhal nach éadrom é. Coinnigh greim air, a Mhichael. Ah, jeez, a Mhamó, ná bí ag gleo. Ó, féach an shine atá san urlár ag na diabhail ar fhaitíos nach sciorrfadh duine. Seo, coinnigh ort anois. Ó chois go cois. Coinnigh ort. Ó, Dhaidí. Ó, ach tá mé scanraithe go ndéanfaidh sí dhá leith fúm. Ok now. Thank you, nurse. Coinnigh do ghreim, a Mhichael. Shh, a Mhamó, tá tú alright. Ara, ná bac le do chuid sisireacht ach coinnigh do ghreim ar an ngeata beag seo. Coinnigh do ghreim air a deirim. Ná raibh fhios a'd go maith nár cheart duit é a chaitheamh ar chathaoir claí théis 20 scór punt a thabhairt duit. An diabhal a Phil, deabhal neart a bhí a'm air. Bheadh consaeit eile ag imeacht faoi taisce leaid san oíche. Ach céard a dhéanfas mé anois? Bíonn go réidh leis an gcarr ar chuma ar bith. Fainic an osclódh do bhéal le peartlann ar chuma ar bith. Ó, dheabhal, ná bí chomh imníoch a Phil. Á muise, a dheabhal, fan go dtiocfaidh mise abhaile as Gaillimh tráthnóna. Tiúrfaidh mise an buachaill sin go cladach in aon chos, feicfidh tú fhéin air. Ná leag láimh ar bith anois air a Choilm nó go dtiocfaidh an leoraí. Here right a Phil. Nuair a fháiscfidh sí sin an cladach, tá sé slán chuig an curraí an uair sin. Oh Lord, féach ar an squad car. Apa anois. Ó dheabhal Colm an bheilt. Cén bheilt í seo anois? Ó dheabhal cuir ort do bheilt go beo. Oh Lord. Ara cén bheilt chuile mhálach a dheabhal go bhfeil an bean sin a bheith fáiscthe ort. Ó dheabhal, ó Dhia dhá réiteach. Ara a dheabhal ná lig ort féin go bhfeiceann tú chor ar bith a Phil, tá siúlta ar deich anois. Oh Lord. Stop a Choilm. Bás mó chomh maith do chrúib agat a bheith san aer ansin. Shh, stop a Choilm, deir. Hello, a Gharda. An aimsir, a Gharda? Bhí an iomarca luas agat. Hé? Oh Lord. Bhí tú ag déanamh 51 míle san uair. Oh Lord. Á, dheabhal, a Gharda, ní raibh, mar bhí mise ag faire ar an chlog sin. Cé a clog? Nó tá an oiread de na diabhail ann 's nach bhfuil fhios a'm. Ach by Dad ní chorr an tnáth ar aon cheann acu ar chor ar bith, a Gharda, sin siúráilte. Cén fáth nach bhfuil do chrios sábhála ortsa? Há? Céard í sin anois? Tá mo bheilt féin ormsa, a Gharda. Is beag nár thachtadh tú do fhéin á chur ort. Oh Lord, ah no ní raibh. By Dad, muise a Gharda, ní féidir liomsa í sin a chur orm mar goilleann sí ar m'imleacán. Tá mé ag rabhadh don bheirt agaibh go raibh sibh ag briseadh an dlí agus gur féidir sibh a chiontú os comhair cúirte de réir an Achta. Oh Lord, Dia ár réiteach. A Gharda, cén sórt cúirte is go bhfuil muid ag déanamh gas i mbealach. Cad is ainm duitse? A gheobhaidh ainm ar lá móna dhuit, a Gharda. Ainm? A gheobhaidh, ná bac leis, a Gharda, ar son Mhac Dé ort, ná bac leis. Oh Lord, caithfidh tú t'ainm a inseacht, a Choilm. Ah, mo dhiabhal. Colm Ó Conaola, as Baile an Droichid. As foghlaithe an dlí seo. Stop, a Choilm, deirim. Phil Nic Citeann, a Gharda. Tarraing summons mar gheall nach raibh beilt orm. Bean na tíre ag imeacht gan treabhsar ar bith orthu. Right, Tom, báfin anseo. Hello, Mhichael. Ó, hello, Choilm. Cén chaoi a bhfuil an tseanlady? Ara beidh sí sin meigeallach go ceann seachtaine, a Mhichael. Bhí an pionta agam mar fear. Ní hea, bhí an gloine bhrandy ar dtús. A deabhal leis ag an lá thiar mé riamh, a Mhichael. Jeez, céard a tharla dhuit? Treat bhfuil sí seo, Tom? A deabhal go squad car a rug orm féin is ar Phil. Ah, jeez, ná habair é. Ah, muise chuaigh sé chomh gar dhomsa is a chuaigh an ceo go hAnraí. Deabhal go Garda strainséir, a Mhichael. Bhuel, bhí mise ag teacht amach ón ospidéal i mo chuaifeach leis an tseanlady. Ní thug mé sás an diabhail, a Mhichael, muis. Jeez, bhí chuile charr ag flash-áil orm. Beirigí, deirimse ar an dream atá ag goid is ag fuadach, a deirimse leis. An ea a dúirt mise leis, a Mhichael. Jeez, is fada gur smaoinigh mé mar cheap mé go b'iad na soilse a bhí lasta ar an gcarr. Dúirt mise suas leis an bus aige, beirigí oraibh sin, a deirimse. Ah, muise, ghreamaigh mé an carr go mór. Is beag nach ndeachaigh an tseanlady thríd an bhfuinneoig. Ah, sea, a mhac, ní bhfeicfear mé a dhath ariamh uaidh, a Mhichael. Colm, Colm, bhí mé do do chuartú, tá sé gnóite a'd a Choilm. Eh? You won, you won. Cad é seo anois? Bhfuil 's a'd an ticéad sin a dhíol mé leat? Ha, dheabhail an b'fhiú dar an t-ionad go léir. Bhuel, yeah, ach ní hin é a ghnóthaigh tú ach Holiday for Two sna Canaries. Ah, muise leag ansin í. Ah, muise go gcroch an diabhal san aer é féin agus a gcuid Canaries. Ah, muise dheabhail nach fabhláilte iad a Mhic. Muise m'anam mura dtiocfaidh tusa an tiocfaidh mé féin is Michael ann. Muise m'anam nach tonna breá a guail a ghrúim mé. Cén ghráin diabhail atá a'msa go dhá choinne Chinaries. Ach fearg. Oh Lord, huh? Da-da-da-da. Do bhricfeasta, a bhean uasal. Oh Lord, a Pheartaláin, tusa ag iarraidh go raibh mé ag tabhairt néal liom. Oh Lord, féach é seo! Suigh suas sa leaba anois, Phil, is leagfaidh mé an trádaire i d'ucht. Ó, muise nach maith thú. Ó, muise féach cén bhrí ach poached eggs déanta a'd. Ó, is, is maith liom gach rud a dhéanamh ceart do mo bhanríon. Ó, muise Pheartaláin, ach cén chaoi a gcuimhníonn tú ar na rudaí deasa sin a rá? Goilleann sé orm. Cúramach, Phil. Seachain an tae te. Cúramach anois. Ó, muise a chréatúir, ó, níor airigh mé riamh ag éirí thú. Ah, is breá liom an t-earrach, Phil. Agus tá dea-scéal eile agam duit. Ní bheidh faitíos ort níos mó. Cén chaoi faitíos? Thóg mé m'athair amach taobh amuigh. Ó, Lord, fág istigh é! Ah, ní hea, Phil. Bhí mise mícheart. Níor chóir dom faitíos a chur ort. Ach tá an faitíos imithe anois dhíom. Fág istigh an créatúr. Ní hea. Beidh sé taobh amuigh de fuinneog na dánlainne, i measc na mbláthanna. Oh Lord, ar an rockery ab ea? God bless! Chaill sibh chor ar bith? Oh Lord, gabh síos a Pheartaláin, dún an doras. Chaill Beir ar an tray. Beir ar an tray sin go gcuirfidh mé orm an phluid. Eh? Chaill sibh chor ar bith? Anseo, Colm! Beidh mé leat anois! Gabh amach chuige, a Pheartaláin. God bless. Ná corraigh, a Phil, ná corraigh, tá tú ceart. Oh Lord, téir síos sa gcisteanach a Choilm agus tiocfaidh Peartalán síos in éindí leat. Ar ndóigh tú féin atá mé ag iarraidh a fheiceáil a Phil. Ba chóir duitse an doras a bhualadh sul má tháinig tú isteach. Sceachaí an mhuilinn é agus é fágtha béal in airde. Suigh suas sa leaba, Phil, agus ith do bhricfeasta. Oh Lord, Anna, ní féidir liom. Níl mé ag iarraidh aon bhéilí. Ah, Phil. Tabhair leat é, a Pheartaláin. Níl aon dúil a'm ann. A dheabhail, a dheabhail, sé an trua eile ag na mumha. Sín a'm anseo, a Pheartaláin, sín a'm é mar fear. Ó, a thiarcais. Dhá rud a bhí mé ag iarraidh, Phil. Á, muise a dheabhail, á, muise a dheabhail, is mór an spórt é seo. Cad tá uait anois, a Choilm? Gloine beag bídeach salainn, a Pheartaláin, mar fear. Ó, a thiarcais. Rith tú siar chomh fada le tí Nicholas O'Connor liom go n-ólfaidh mé ceann den seanteach, a Phil. All right, anall, amach timpeall 11 nó mar sin. Á, deabhal sin nach deas, nach deas é na huibheacha agus an buirín róstaí. Mmm. Agus, agus theastaigh £500 d'airgead na talún uaim lena holiday sin. Hold on anois, tá 2,000 faighte agad le an seanteach agus gan tada faighte agamsa ar an fhón. Á nó deabhal leis sin, ní féidir le duine a dhul, ní féidir le duine a dhul in áit ar bith a bhfuil a fhios agam cúpla punt a bheith ina phóca, eh? Bhuel, níl tú ag goil ag fáil sciúirt eile anois nó go síneoidh tú caretaker's agreement. Hm? Céard as, eh? Eh? Salann, Colm. Thanks, a Phearsláin a mhaith, thanks. Íocfaidh mise an t-airgead leis an dlíodóir ach caithfidh tú saighneáil go bhfuil cead againn a dhul isteach sa ngarraí. Ó, gheobhaidh tú ráite, bóthar a gheobhaidh. An gheobhaidh tiocfaidh muid isteach gairid amáireach mar sin. Agus ar Dia caithfidh mé péire slipéirí agus treabhsar a ghlanadh lena gcinaries a Phil. Tá do bhéilí ar fad ite aige, Phil. Ah, muise dheabhal. Ah, dheabhal nach beag an dochar an plonaic a bheas barraíocht má tá tú placadh mar seo chuile mhaidin. Ó go méadaí Dia chuile shórt ar fheabhas agaibh agus go mba fearr a bheidh an bhliain inniu agus as go n-insí sé ar an teach seo mór. Níl mise ag iarraidh dul isteach ag a Mhamó. Oscail do bhéal, a Derek, go bhfeicfidh mé. Ach níl mo chuid fiacla tinn. Ar ndú tá 's a'm, a mhaicín, ach caithfear iad a dhíriú. Ach níl mé ag iarraidh. Gabh leic tú, a Mhichael. Ara tá sé ceart a thuilleadh ó tháinig bhfuil siad lofa. Níl siad ceart, a Mhichael, an bhfeiceann tú? Deabhal a bhfeicim sibh tada mícheart leo. Ara for God's sake, nach bhfeiceann tú an dá fhiacail sin ag marcaíocht ar a chéile? Ah, mo bhéal! Sa gcaithfear iad a tharraingt. No, caithfidh mé a thabhairt isteach ag orthodontist. Hä? Cé sách bloke é sin? Ach níl mo chuid fiacla tinn, a Mhamó! Michael! Cá'il sibh? Fan socair nóiméad, a Derek. Meas tú an mbeadh aon suitcase ar iasacht againn? Tá leisce orm ceann a cheannacht. Ó, alright, a Mhamó. Fág suitcase a Helen. Oscail do bhéal nóiméad, a Derek. Ó, a Dheaidín, céard a tharla dhó, a Helen? Tada, a Winnie, ach go gcaithfidh mé a thabhairt isteach ag orthodontist. Ó, Dia linn, céard tá ar an gcréatúirín? Ah, nó an áit a bhfuil dhá fhiacail leis ag marcaíocht ar a chéile, a Mhamó. Ó, a Dheaidín, cá, cá'il go bhfeicfidh mé? Feiceann tú, a Winnie. Ó, 's a dheabhail, nach in é do chuid clárfhiacla. Fainic a leagfá aon láimh orthu sin. Á, mo bhéal, a Mhamó! Ach nach bhfuil siad ag fás amach? 'S a dheabhail, nach in é an chaoi a raibh fiacla a bheith ort, go ndéana Dia grásta air. M'anam más ea féin go raibh sé in ann ceangailt a dhéanamh bail ó Dhia air. Is i mbroíd atá sé, a Helen. An bhfeiceann tú clárfhiacla Mhichael? Mar níor bhreathnaigh tusa ina dhiaidh ceart. Tá Derek ag dul ag orthodontist and that is that. Ó, níl mé ag dul a rá tada. Faigh an suitcase dom, a Mhichael. Faigh an suitcase, a Helen. Fág féin é. Meas tú an gcaithfidh mé féin is Colm snáid a fháil, a Helen, sá má thiocfas muid go dtí na tíreachaí sin? Yeah. Caithfear snáid a chur i do thún, a Winnie, agus caithfear snáid eile a chur i dtún Choilm. Ó, a Dheaidín. Ah, cá'il an suitcase, a Helen? Suitcase breá mór anois, a Mhichael. Má tá tú ag iarraidh suitcase, tá siad le fáil i nGaillimh, san áit céanna a bhfuair mé féin iad. Ó, a dheabhail. Ah, jeez, Helen. Fan anois, a Mhamó. Ná bac leis, a Mhichael. Ah, fan soicind. B'fhearr liom mo chuid éadaigh a chur síos i mála de bhain ná suitcase glacán biteáin nach bhfaca an domhan ariamh nó go dtáinig sí anseo. Bye bye, Mhamó. Ah, jeez, a Helen. Fear cailleach ag imeacht ar holidays. Shílfeá gurb í Hopalong Cassidy leis na maidí. Private go raibh Phil, gan ach caol geall go mhór é, go raibh é. Seo é Droichead an Daingin anois a Choilm. An aisteach rud a bheadh ar siar ag an stór a Phil le cleachtadh a bheadh as ar Gaillimh. M'anam muise go bhfuil chuile mhíle ní aige chomh maith le Gaillimh a Choilm. Cogar muise leat a Phil, bhfuair Parthalán an scéal ón sagart le bheith ag an chruinniú anocht. Tá's ag Dia 's go bhfuair. Meas tú cén sórt meeting é seo anois? Tá Dia tá scéala faighte a'msa is ag Michael. Bhí sa diabhal céard é féin? Óra, fir uilig. Níl faitíos ar bith ormsa gur ag cur suas an pledge atá an diabhal ar dhaoine. Á, muise sách maith a bheadh sé agat. Diabhal pledge muise Phil. Bhuel tógfaidh mé an badge uaidh, ach m'anam gur síos ar chúl na tine a ghabhfaidh sé go b'in an áit a ngabhfaidh sé Phil. Seo é anois a Choilm, seo. Óra a dheabhail a Phil, tá sé seo chomh mór le stór na Gaillimhe, eh? Tá sé, ag goil uait anois. Há? Há? Á, muise níl ann ach áit bhocht é Conamara. Hello, Nicholas. Ó, hello, Phil. Ara a Choilm, céad fáilte anoir romhat. Ara muise a dheabhail, leag ansin í. Á, muise a dheabhail nach breá an áit atá bail ó Dhia ort. Á, maith go leor, ar ndú. Beidh mé leat anois, a Mhichael. I gceann 2 soicind. Tá Colm ag iarraidh rataí is rud le ceann nua a chur ar an seanteach, a Nicholas. Ah, ok. Tá deontas maith le fáil le dhíon le haghaidh seanteach anois, a Choilm. Ó, ar ndú tá, ach níl sé le fáil sa taobh seo. Ó, gheall tá sé, a Choilm. Níl, a deirim, nár airigh mé ar an raidió gur síos go Ciarraí atá chuile phínn ag goil i mbliana. Cé dúirt é sin leat? Is hí gheall nár airigh mé le mo dhá chluais féin iad dhá rá. Cé hiad, a Choilm? Ar ndú, tá beirt de na diabhail ann. Cén t-ainm é seo anois? Sílim gur TCP atá ar cheann acu agus deabhal 's agam anois cén t-ainm atá ar an éan eile. Óra, seafóid a Choilm. Ní hea. Ar ndóigh dheabhal ní gcuirfead an raidió a chasadh air nach bhfuil siad ag screadach go bhfuil Conamara ag fáil an iomarca. Sorry, a Mhichael. John, b'fhéidir go mbreathnóidh amach go Mhichael ansin feadh cúpla soicind. Ah, is fabhláid mar sin féin. Ach níl siad ag iarraidh ach a gceart a bhaint amach. Cén sórt ceart? Ag iarraidh Conamara a bhánú? Jealous é sin anois. Nach beag an buí go raibh muid ag iarraidh Sam Maguire nuair a bhí sé acu féin an oiread seo blianta, Nicholas. All right, a Choilm. Ah, muise a dheabhail, má tá deis ar bith a'd ar an gCounty Council, cuir an aer ar an bheirt sin más féidir leat. Ah, ní bheidh mé i bhfad eile ann, a Choilm. Bhfuil an liosta ansin a'd, bhfuil? Hah? Cén liosta é seo anois? Bhuel, céard atá tú ag iarraidh a ordú? Rátaí is rud ar ndóigh. Bhuel, cé mhéad ceann, a Choilm, nó, nó cén fhad? Hah? Ai, tá de dhá réiteach. Breathnaigh anois, a Nicholas, timpeall is macasamhail an teach sin thoir, timpeall sa fad céanna. Oh, Lord. Ach, jeepers, a Choilm, ní mhór an liosta a bheith a'd. Arb é sé ceart an deabhal ná ghearr an ghraindeáilte tríd an rud a bhí mé. Ó, muise, ach tuige nár dhúirt tú le Michael liosta a dhéanamh dhuit? Ar ndóigh, dheabhal ní raibh mé ag iarraidh go mbeadh 's acu tada, bhfuil fhios a'd. Oh, Lord. Sorry, Nicholas. Á, tá sé alright. Is féidir leat é a fónáil anoir. A dheabhail, a dheabhail, tar am 19 nó a cheann na rataí ar aon nós, dá d'fhéadfadh sé tútach a dhul abhaile folamh. Ó, gabh amach anseo a chlabhta agus fáil liosta ceart. Ah, sea, tá chuile rud ag goil amuigh. Nicholas, meas tú go gcuirfeá isteach ar an ngrant dom, an fear? Ah, bhuel, faigh an foirm, ar ndóigh, is tabharfaidh mé cúnamh dhuit. Ah, muise, a dheabhail, nach é an trua é a bheith ag imeacht ón Chouncil, bail ó Dhia ort. Ná bíodh 's ag aon duine tada anois ar a bhfaca tú riamh, ar fhaitíos go mbainfeadh muintir Chiarraí dhíom mé, cloiseann tú anois mé, ná bíodh 's ag aon duine tada, a dheabhail. Dheabhal, ar shiúil tú anuas abhainn é. Ó chois go cois, a Phil. Ar ndóigh d'imigh Colm ag cineál eicínt meeting a tharraing an sagart. Ar ndóigh tá Beartla ann é féin imithe suas ann, pé bí cé sórt fréics atá orthu. Meas tú Phil a leana an mbeadh iasacht suitcase a't mar gheall ar an deabhal de holidays sin. Ó, tá agus fáilte a Winnie. Ach breathnaigh, tá mé an-sorry mar gheall ar an rud a tharla lá cheana, ach níor chuimhnigh mé riamh go mbeadh aon suim a't féin a dhul ann. Ó, muise faraor má bhac mé leis a Phil. Ó muise goir déanta ort, ar ndóigh déanfaidh sé maith dhuit. Á, tá an-bhodder ann. Cén bother? Ar ndóigh Phil i gcead a chomhluadair, bhí Helen ag rá liom go gcaithfí snáthaid a chur i mo thóin agus ceann eile i dtóin Choilm. Á, nach in í an diabhal! Ná bac léi, a Winnie. Ó, muise go mba slán an scéal é. Á, n-éascóidh sí sin é. Fan anois nóiméad, a Winnie, go bhfreagróidh mé seo. Cén bhrí ach snáthaid sa tóin? Hello? Hello? Yes? Who? Bartholomew, Bartholomew Fox. Oh, yes, yes, he lives here, yes. Oh, sorry, he's not here at present. Well, he's at a meeting in the priest's house. C can I take a message? Hello? Hello? Eoin nach aisteach. Leag sí síos an fón, cébí cé í féin. Is feictear dom gur aithnigh mé a glór. Meas tú, mar, mar b'í bean Bhord Fáilte í. Ah, codlaíonn mé anocht, a Phil a leana. Bhí mé thrína chéile. Óra ná bíodh imní ort, a Winnie. Fan anois, tabharfaidh mise suitcase deas duit. Agus ná bíodh imní ar bith ort go dtiocfaidh an tsnáthaid sa maidin uait. Ha, anois a fheara. Bhfuil tae agus brioscaí ag chuile dhuine? Ó tá, a fhir. Ó tá. Go maith, go maith. Bhuel, sé an fáth ar ghlaoigh mé le chéile sibh anois ná, ná, bhuel, caithfidh muid muid féin a eagrú níos fearr. Sea. Níl cuma ná caoi orainn sa bparóiste seo. Fíor ráite, a fhir. Nach síos go Ciarraí atá chuile rud ag goil? Ach ní hé sin é anois é. Bhuel, bhuel, bhuel. An clár Leader atá i gceist agat, a Athair? Sin é, ah, muise a dheabhail a Phearsláin, sin é a theastódh, Leader ceart. Ah, ní hé sin atá i gceist agam chor ar bith, ach sa séipéal. Ó, sea. Caithfidh sibh cúnamh a thabhairt dhom le searmanas na Cásca cosúil le chuile pharáiste eile. Ó, sea. Ach ar ndóigh tá an Cháisc thart anois, eh? Tá muid ag goil ag tosaí traenáil anois don bhliain seo chugainn. Caithfidh duine agaibh páirt Íosa Críost a dhéanamh agus duine eile Píolóit. Ó, sin smaoineamh iontach. Cineál dráma ar an altóir. Sin é anois é go díreach. Clócaí móra a bheith oraibh ar an altóir. Ó, ba bhreá liomsa páirt Íosa Críost a dhéanamh. Déanfaidh tusa páirt Phontius Píolóid a Choilm. Há? Leabhar Mhaidhcíní. Ó, bhuel, bhuel, bhuel. Fan go bhfreagróidh mé é sin anois. Bhuel, bhuel. Á, tá jab maith anois a'd a Choilm. Á, muise a dheabhail, níl mise ag goil ag cuid orm na rappers sin uaidh. Fhios dom a dhul mo leathghlúin ag an doras Dé Domhnaigh ná bac leis na rappers sin a bheith ag imeacht ar dhuine. Ó, déanfaidh Pearsalán aon Dia. Há, há, mar a bhí páirt Íosa Chríost scuabtha ag an Antichrist. Nach álainn is ea is muid. Glaoch gutháin dhuit a Phearsláin. Domsa, a Athair? Go raibh maith agat. Meas tú nach mbeadh ort gasúir na scoile? Aha. Sin é a tharlaíonns chuile bhliain, chuile shórt fágtha ag na gasúir. Is fearr daoine fásta, ach.